Үс киһини төлөр өлүүттэн быһаатым диэн дэрэх турахтаахпын отто. Бэйэм өссө баһаара сылдьабын. Наһагалар барыларын бииргэ мустаҕын. Ону араан ыйпыт. Даниялар мунньамматын дьэ үллээттик бииргэ. Үсүйдүк онну дьэ эми бэйэбитин көрдөрүппүт хакала. Ол 32 улахан зданияны икки күнү быһа нууччалар ылбатах зданияларын иһин киирэммит биһиги группабыт киирэн ылбыта. 34 иккис башнятын эмиэ биһиги ылабыт хакалар. Бу иники күнтэн эттэхэ элбэх киһини таһардым. Наһаа тоол буолбатар диэбиккэ бэйэбэр туох курдук бэйэбэр хаалар. Кимиэхэ да ону улаханнык кэпсии буолбаппын. Бэйэбэр хаалар. Это тоҕо кэпсээбэккиний баҕар улахан наҕараада эйин буолан хаалан эптү. Эй, оннук холоро оннук кэм улаханнык кыһаммак кэм наҕараада эйин. Бу асу кэми орден мужество түһэрбиттэр, ону комбатым түһэрбит. Э, михол наата медаль иннерлеспеппин.